Hello, good morning. Hello, good morning. How are you? How are you? I'm fine, thank you. I'm fine, thank you. Muy bien, mis amores, vamos a disponernos a aprender nuevas cosas. Vamos a sacar toda esa energía que tenemos y la vamos a canalizar para que podamos abrir nuestra mentecita y aprender muchas cosas más. Mis amores, vamos a comenzar con la fecha de hoy. Hoy nos encontramos nuevamente en el día martes. Muy bien, porque el día de ayer fue lunes. Después de lunes sigue el día martes. Muy bien, ayer fue festivo, ayer descansaron un poco con su papito, con su mamita, hicieron actividades diferentes en casa. Eso está muy bien, que se diviertan junto con ellos y que pasen un tiempo excelente, llenos de alegría, entusiasmo. Muy bien, ahora vamos a aprender una cancioncita nueva. Miren, vamos a esconder las manitos y vamos a cantar junto conmigo. La segunda vez ya lo hacen ustedes. Muy bien. A mis manos yo las muevo y las paseo A mis manos yo las muevo y las paseo haciendo así. Haciendo ruido, muy poco ruido, movemos los pies. Las manos también, haciendo ruido, muy poco ruido, moviendo los pies, las manos también. Muy bien, mis amores, espero que les haya gustado esta canción, porque nos vamos a disponer a sentarnos en nuestra silla, a ocupar nuestro puesto de trabajo con nuestra mesa y vamos a cruzar los bracitos y vamos a ponerle el cierre a la boquita. Muy bien, ya todos en silencio y súper concentrados para aprender a la letra invitada de hoy. La letra de hoy, miren, es igual de sencilla como las otras letras. Si ponemos toda la atención del mundo, vamos a aprender sus trazos y su sonido. Muy bien, vamos a comenzar con el sonido de esta letra. Es muy sencillo, miren. Vamos a colocar nuestra punta de la lengua entre los dientes de esta manera. Muy bien. Ahora vamos a hacer un sonido como cuando una abejita está revoloteando en el aire, miren. Más fuerte. Un poquito más fuerte desde sus casas, que se escuche la abejita. Muy bien, ese es el sonido de la letra que les traigo a presentar hoy. Muy bien, la letra que tiene ese sonido es la letra V. Miren, V, muy bien. Igual que las otras letras, esa V tiene la mayúscula más grande y la minúscula que es un poco más pequeña. Muy bien, vamos a aprender los trazos de la letra V. Es muy sencillo. Para la letra V mayúscula, comenzamos siempre con una línea vertical. ¿De dónde a dónde irá? Muy bien, amiguitos, de arriba hacia abajo. Por donde van siempre las líneas punteaditas. En su tarea tienen que hacerlo siempre por las líneas punteadas. No hay que salirse de la línea para hacerlo muy bonito. Vamos a hacer nuevamente el trazo de la D mayúscula. Línea vertical de arriba hacia abajo. Y esta letra D mayúscula se tomó toda la sopa y quedó así de gordita, miren. Vamos a hacer una línea curva aquí, muy bien.
Miren, miren de gordita que quedó esa letra D, porque se comió toda la sopita. Muy bien. De arriba hacia abajo, línea vertical y luego otra vez una linecita curva. Muy bien. Con esa letra D mayúscula ya hemos aprendido que con todas las mayúsculas se escriben los nombres de las personas. Miren, vamos a ver un ejemplo aquí. Ella es Dora. Dora se escribe con la D mayúscula. Miren acá, porque es un nombre de una persona. Y este niño se llama Danilo. Miren, su nombre comienza por la D mayúscula. Danilo. Muy bien, en sus casas pueden pensar en otros nombres que tengan la letra D, por ejemplo, Daniel. Muy bien, ese es otro nombre. Domínguez es un apellido de una persona y comienza con la letra D mayúscula. Ahora vamos a aprender el trazo de la letra D minúscula. Mire, comenzamos siempre haciendo un círculo hacia la izquierda, como cuando vamos a hacer la letra A, que comenzamos siempre con un circulito y lo juntamos arriba. Miren, lo primero es un círculo hacia la izquierda. Vamos a repetirlo nuevamente, como cuando hacemos la A o hacemos la O. Muy bien. Y el segundo paso para el trazo de la letra D es una línea vertical de arriba hacia abajo. Pero va juntica esa línea al circulito que hemos trazado. Mírenlo acá. Volvemos a repetir. Círculo hacia la izquierda, muy bonito, muy redondito. Y por último trazamos la línea vertical de arriba hacia abajo. Esta es la letra D de dinosaurio. Miren, dinosaurio tiene el sonido V. Dinosaurio. Vamos a ver qué otras palabras podemos escuchar que tengan el sonido V. Miren, nudo, nudo, como el nudo que hacemos cuando amarramos una soga o cuando amarramos los cordones de nuestros zapatos, hacemos un nudo. Dama, muy bien, dama. Dos. Dado, tiene dos sonidos, dado. Limonada. Dedo, dedo se escribe con la D. Muy bien, por acá tenemos otras imágenes, miren, pero primero para esto vamos a formar las sílabas con la letra V, con el sonido V. Muy bien, miren, aquí tenemos las 5 letras V que vamos a emplear para formar sílabas con las 5 vocales. Vamos a comenzar con esta primera. ¿Qué vocal es? Desde sus casitas, ¿qué vocal? La U, perfecto, muy bien. La vamos a poner al lado de la V. Y vamos a leer, miren. Durazno. Durazno tiene el sonido DU. Muy bien. Ahora, ¿qué imagen tenemos acá? Muy bien, es el delfín. Delfín comienza por la letra V o tiene el sonido V. Muy bien. Vamos a unirlo con la letra E para formar la sílaba. Leámosla. V. V. Muy bien, de delfín. Vamos con la siguiente sílaba, con la vocal O. Vamos a leerla. Do. Do. Muy bien, como en nido. Nido tiene la sílaba do. Vamos con la vocal A. Vamos a unirla con el sonido V para formar la sílaba da. Como en moneda.
Moneda tiene el sonido da. Muy bien. Y por último, ¿qué vocal tenemos acá? La I. Muy bien, mis amores. Juntémosla entonces con nuestra letra V. Vamos a leerla. Viente. Vi. Diente, la palabra diente tiene la sílaba vi. Muy bien, mis amores. Estas son las 5 sílabas con la letra V. Vamos a pronunciarlas nuevamente. Du, ve, do, da, vi. Ustedes desde su casita, acompáñenme. Vamos a hacerlo de abajo hacia arriba. Vi, da, do, ve, du. Muy bien, mis amores, excelente trabajo. Ahora los invito a que me acompañen a escuchar un cuento. Vamos a escuchar un cuento de la letra D. ¿Listos? Muy bien, mis amores, les voy a contar la historia de la letra D, que tiene el sonido. ¿Cómo es el sonido de la D? Hagámoslo en casa nuevamente. Muy bien. La D minúscula y la D mayúscula. Perfecto. Miren, con esta D se escribe vino. Vino. Muy bien. Este dinosaurio se llama Dino. A Dino le gustaba una cosa, mis amores. Él, como a todos los niños, le encantaba y le cantaba comer donas y muchos dulces. Muy bien. Pero entonces, imagínense qué le pasó a Dino. Dino se puso muy triste un día porque él tenía 1, 2 dientes. Pero entonces, Dino, como comía tanto y tanto dulce, era tan glotón, un día sus dientes se le comenzaron a dañar. Se pusieron así de esta manera, miren, como cuando tenemos la caries dental. Esa caries dental empezó a hacer efecto en los dientes de Dino, los empezó a dañar. Entonces Dino se puso muy triste. Se quejaba Dino todos los días y lloraba y se cogía su carita porque no sabía qué le pasaba. Y seguía llorando. Me duele, me duele. Entonces Dino un día se encontró a la amiga Medusa. Y la Medusa le dijo: ¿qué te pasa, Dino? ¿Por qué estás llorando? Ay, Medusa, me duelen mis dientes. Me duelen mucho. ¿Y por qué te duelen tus dientes, Dino? Lo que pasa es que a mí me encanta comer mucho dulce y todos los dulces me hacen daño en mi boquita. Cada vez que como un dulce siento un dolor en mis dientes. Ay, Dino, ¿por qué eres tan glotón? Mira, tienes que ir a visitar al odontólogo. ¿Quién es el odontólogo, Medusa? El odontólogo es la persona que te va a ayudar a limpiar tus dientes. Ay, muy bien, te voy a hacer caso, Medusa, gracias. Muy bien, espero que te vaya bien donde el odontólogo. Entonces, Dino se puso en marcha y se fue a visitar al odontólogo. Buenas tardes, señor odontólogo. Buenas tardes, Dino, ¿cómo estás? Ay, un poquito mal, porque resulta que tengo unos dientes así.
El odontólogo se asustó mucho porque miró que los dos dientes de Dino estaban cariados. ¿Qué significa que están cariados? Significa que estaban dañándose, que esa caries dental había hecho daño en sus dientes y los estaban perforando. El odontólogo miró la boca de Dino y se asustó. Dino, tienes tus dientes dañados totalmente. ¿Por qué? Ay, doctor, es que yo como muchos dulces, muchas donas y no me cepillo los dientes. Ay, Dino, eso está muy mal. Los niños y los dinosaurios tienen que cepillarse los dientes todos los días. ¿Por qué, doctor? Porque si no nos cepillamos los dientes todos los días, la caries dental va a hacer huequitos en nuestros dientes y nos va a doler. Ay, doctor, ayúdeme. Yo no quiero sentir más este dolor. Muy bien, Dino. Vamos a revisarte sus dientes y te los curaremos. A ver. Muy bien. Listo, Dino. Ahora están mucho mejor. Lo único que tienes que hacer es cepillarlos 3 veces al día después de las comidas. Y cuando comas dulces, también tienes que cepillarlos para limpiarlos. Ay, gracias, doctor. Yo le agradezco mucho. Ahora mis dientes estarán mejor. Le prometo que todos los días voy a cepillar mis dientes. Muy bien, Dino. Adiós, que estés muy bien. Y Dino comprendió que era importante cepillarse los dientes todos los días con pasta dental y con el cepillo de dientes. Y de aquí en adelante, Dino se cepilla los dientes muy juicioso 3 veces al día y después de comer las donas y los dulces. Muy bien, mis amores, ¿les gustó el cuento de Dino? Miren que todas las palabritas, todos los dibujitos que mencioné aquí comienzan o tienen el sonido D. Vamos a ver. Dino tiene el sonido D al inicio. Dona. Dona tiene el sonido D. Dulce. Dulce tiene el sonido D. Muy bien. Diente. El sonido D al inicio. Muy bien. Medusa. Medusa también tiene el sonido D. Odontólogo. Odontólogo tiene también el sonido D en medio de la palabra. Y diente, cepillo de dientes y pasta de dientes tiene el sonido D. Muy bien, mis amores, con este cuento hemos terminado nuestra clase de hoy. Ahora sí, tienen que acompañarme, por favor, todos muy juiciosos, a hacer las tareas en su casa. Vamos a trabajar una guía en la que van a poner en práctica el trazo de la letra D y a reconocer su sonido. Muy bien. Ahora también van a trabajar una tareita que les dejé en su cuaderno de líneas. Excelente trabajo, espero que hagan y por favor sean muy obedientes con papá y con mamá, que ellos les están colaborando todos los días para hacer sus actividades. Recuerden que cuando uno le pone todo el corazón a sus tareas, las cosas van a salir excelentes. Muy bien, mis amores, me despido. Mañana nos vemos para otra clase. Se cuidan, les mando un abrazo gigante y un beso. Chao, mis amores, cuídense bastante.